يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Nou fer enn ti waqfa lor la. Selwi ki Allah gide, personn pa kapav egar li, e selwi ki Allah egare, personn pa kapav gid li. Se seki mo'nn explike dan leson Nour Islam ek dan osi Goodlands vandredi pase dan Jumma e aswar. Kan nou tann sa parol la, mo pe anvi kone ninport ki frer, ninport enn frer, dir mwa kan li tann sa, ki reaksion ki li ena anver sa parol, ki se selwi ki Allah gide, personn pa kapav egare, e selwi ki Allah les egare, personn pa kapav gide. Fer kouma dir, letan mo resevwar sa informasion la, ki prosedir deroule dan mo latet? E ki reaksion mo bizin? Vedir? Otomatik. Otomatik, savedir kan nou ekout sa parol la, li demann, li pa posib, bann frer e bann ser, ki nou ekout enn mesaz, apre nek mesaz la rantre, apre nek sorti. Non, li pa posib. Bizin ena enn sertenn zafer ki deroule kan mo ekout. Mo ti explike semenn pase, kan dimoun ekout informasion, nou ti tom dakor, enn dimoun pa kapav ekout informasion, kan mo demann li ki ou pe ekoute, li dir mo pa kone. Ki'nn dir mo pa kone, pa posib sa. Sa ena enn problem dan so servo. Alor, omoman nou ekout sa parol ki Allah, selwi ki li gide, personn pa kapav egare, e selwi ki Allah les egare, personn pa kapav gide, otomatikman, enn mousalman, so reaksion se ki, "Allahumma hdina fi man hadayt", O Allah, gid mwa parmi seki to finn gide. E sa, se exakteman seki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan hadis qudsi, "Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaytu fastahduni ahdikum." Allah dir dan hadis qudsi, vedir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "O mo bann serviter, zot tou zot dan legarman, exsepte selwi ki mwa mo'nn gide." Sa la? Pa nou profeser, pa nou mourid, pa nou moursid, pa nou maulana, pa nou alim, se pa li ki gid nou. Li ansegn nou, setadir li montre nou le semin, me selman lagidans de nou leker, li trouv zis dan lame Allah. Alor, pou ki bann serviter, zame zot pa vini zour Qiyama, zot dir, "O Allah, mo ti ekout intel." Li pa pou marse. E dan Koran, li fini dir li pa pou marse. Si zour Qiyama nou pe panse ki nou pozision, nou reaksion, nou din ki nou viv, nou iman, so pwin ki nou gagne, bann pwin ki nou gagne dan nou iman, nou pou dir, "O Allah, mo ti ekout intel," dan Koran, li fini rezet sa exkiz la. Sa exkiz la, marfoud, reject. Ou konpran mo pe dir la? Enn zour Qiyama, alor ki bizin fer? Dimoun la, li al plonz dan darbar Rabbul Alamin, li demann Allah subhanahu wa ta'ala, e parmi bann dua ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti demann pli boukou, "Allahumma hdini fi man hadayt." O Allah, gid mwa parmi seki to finn gide. Sa, sete bann dua ki Rasoul, ena ankor lezot dua, me parmi bann dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti demann plis, sete, "Allahumma hdina fi man hadayt." أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Nou finn trouv dan leson semenn pase linportans de namaz nafil ki nou fer dan lanwit de Ramadan. Finn explike. E sa se simin. Simin se, ou kone, bann la dir Rolls Royce so divan la, kouma sa desin divan ek so feray, kouma apel sa? Me so bofor, bofor, so bann la dir, get sa bofor la. Dan langaz kreol, bofor de enn momin, bofor de enn momin, se so tahajjud. Se so qiyam dan lanwit. E sa ayat Koran dan soura Zariyat, mo ti site, "إن المتقين في جنات وعيون", bann muttaqi pou dan jannah e uyun. Right? "آخذين ما آتاهم ربهم", seki Allah inn donn zot, zot pran. Answit, "إنهم كانوا قبل ذلك محسنين." Ki vedir muhsinin? Bann la viv sou sa konsians de sipervizion Allah lor zot. Kone ki vedir sa? E sa se pli ot nivo de Lislam, de iman. Pli ot nivo dan Lislam, pli ot nivo, se kan enn dimoun li vinn enn muhsin. Enn muhsin vedir, hadith Jibril alayhi salam, enn lot zour nou kapav explik hadith Jibril, li pran 2 mwa, 3 mwa pou explike. ki, kan enn, get la, nou pe asize la. Get mo sanz zot leta despri la, aster la, bann ser osi. Aster la, zot pe asize la, Rabbul Alamin, aster la, pe get zot. Aster la, ena malaika, inn anvlop zot. Aster la, Allah pe koz ek bann malaika, pe dir, "O bann malaika, ki sa bann dimoun la vinn rode dan masjid? Ki zot pe rode dan masjid aster la la, kan zot asiz dan sa serk de ilm, de Koran avek Sunna la?" Bann malaika dir, "Bann la pe rod Jannat." Allah dir, "Be, o mo bann malaika, eski bann la inn trouv Jannat?" Allah dir, "Non." Bann malaika dir, "Non, zot pa'nn trouv Jannat." Allah poz kestion bann malaika, "Ki ti pou halat sa bann dimoun la, si zot ti trouv Jannat?" Bann malaika dir, "Be, bann la ti pou ena pli boukou raghba. Raghba ti pou ena pli boukou volonte ek willingness ek lamour pou ki li gagn Jannat." Allah subhanahu wa ta'ala dir bann malaika, "Be, al dir zot mo donn zot Jannat." Mo pe dir zot, dimoun pa le Jannat. Dimoun pa le Jannat. Dimoun pa kontan rant dan Jannat. Se pou sa ki zour Qiyama pa pou ena eskiz. Pa pou ena eskiz. Zot trouve? Pou mwa, mo redir, mo pou redir e mo pou res dir, dimoun kontan, pa kontan, mwa, mo pa kapav gagn traka. Bann dimoun ki pa asiste leson, pa pe aprann, pa vinn aprann, pa neseserman ninport ki kote, zot diviz, zot eskiz, li diviz an de parti. Enn eskiz ki diviz an de parti. Eskiz valab e eskiz ki pa valab. Eskiz ki valab ek eskiz ki pa valab. Be, kouma Ibn al-Qayyim, rahmatullah alayh, li dir ki si zot lev enn dimoun depi dan kabar, lev li dan kabar, dir li, "Ki to ti pou kontan nou, kouma dir, ki to ti oule kot nou, ki to ti anvi fer?" Li pou dir, "Donn mwa enn sel lanwit dan Ramadan. Allah, donn mwa enn sel zourne dan Ramadan. Mo anvi zis, kouma dir, mo gagn ankor enn zour, donn mwa dan Ramadan." E dan Koran, pli inportan ki parol de Ibn al-Qayyim, parski sa se pa hadis, se parol de enn savan, kifer li'nn ariv lor sa konklizion par kantite barakat, kantite rahamat, kantite fudailat, kantite fudul, kantite benefis, kantite pardon, kantite rekonpans, kantite bonus, kantite motivasion ki Allah inn mete dan sa Ramadan la, la osi dimoun la, li napa oule ki li koumans prepar li, at least, azordi konbien zour reste pou Ramadan, se apepre 9 zour. Zordi le 21, dime le 22 Shaban. Le 21 vedir 9 zour oubien 8 zour. Res 8 zour, savedir masjid ti bizin fini koumans, kouma dir, bouze, mousalli fini koumans rant dan masjid, zis pou ki li prepar li, parski li napa posib sikolozikman enn dimoun sorti dan enn halat, le 29 Shaban lanwit, e le 1er Ramadan, li rant dan enn nouvo halat ki meyer. Kouma li pou fer sa? Me letan li rant dan sa, letan li prepar li pou li rant dan sa halat de Ramadan la, inn ariv Eid. Inn ariv Eid. Lerla mem ki mo ti dir, maksad fer tou le, par lord Allah, inn fer 20 leson dan Ramadan, inn fer tou le 20 avan Ramadan par enn semenn, pou bann dimoun pran bann rezolision, pou bann dimoun pran bann desizion, pou bann dimoun pran bann desizion ferm, ki inn ariv ler pou nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. E seki pe pase andeor, li telman grav. Li telman grav seki pe pase andeor, ki li demann ki mousalman, li pran sa konsians la, ki li, parski ena enn sel malja, enn malja vedir mo pe al rod enn plas kot, kouma dir, mo kapav kasiet pou mo gagn proteksion Allah kont seki pe pase deor, ena enn sel malja, se Allah subhanahu wa ta'ala. La malja'a illa ilayk. E Rasoul sallam inn explik sa, 1443 bann ane, kan nou al dormi, o Allah, pena okenn isi, pena okenn plas, pena okenn solision, exsepte ver twa, Rabbul Alamin. Si zot asiz avek bann frer ki okip droge, par exanp, zot pou dir ou, dan 1000 dimoun ki nou'nn depans larzan, lenerzi, letan, lanwit, zefor, pou fer zefor lor bann ki droge, kikfwa de osi pa'nn drese. Kouma nou fer fas a enn sitiasion parey? E lor la, profesionel tou, bann ki gouvernmantal, non-gouvernmantal, NOG, NGO, tou seki travay dan ladrog, bann la dir, ok, inn fini travay, apre, mwa, ena enn dimoun pros dan mwa, mo fami, li dir mwa, si apre 15 an, enn droge trouv zis enn sereng lor enn, inn zet enn sereng par la, li kapav reverse so 15 bann ane de formasion ki li'nn gagne pou li res lwin avek ladrog. Zis li'nn trouv enn foto. Sa kantite sa seytan ena dan ladrog. So prev, enn dimoun touy so mama tou, ki problem? Touy so mama tou, akoz ladrog. Me kouma nou fer fas avek sa sitiasion la? Nou fer fas avek sa sitiasion la par dir Allah, nou nepli ena kapasite, o nou Rab, la malja'a lana illa ilayk, pena okenn ou gagn sekour, maison de secours, place de secours, landrwa de sekour, exsepte ki twa to poz to proteksion lor mwa ek mo fami. Letan sa dimoun la, li vinn konsian, li vinn enn dimoun konsian dan so sosiete, dan so lakaz, lerla, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li protez sa dimoun la. Mo pa anvi donn zot bann sok ki pa bizin, nou kontign dan nou leson. Alor, fer ibadat dan lanwit de Ramadan, apar namaz faraz, sa se kalite, pa dan Ramadan tousel, andeor Ramadan, se kalite de bann muttaqin. قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Zot dormi tigit dan lanwit e zot fer istighfar dan ler sehri, sa se kalite de bann muttaqin. Dan Ramadan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li sorti depi dan so lakaz, li fer li an jamaat, ki pou fer? Pou kree ki zafer? Motivasion. Parski li pa pe kapav fors kominote pou zot al fer namaz nafil dan lanwit apre namaz Esha andeor Ramadan, me par barakat, rahmat, kouma mo dir, benefis ki ena dan Ramadan, e ki Allah inn atas Shaitan, inn ouver laport Jannam, inn ferm laport Jannam, o mousalman, li sorti depi so lakaz, sa namaz tahajjud ki li ti abitie fer dan so lakaz la, li vinn fer li dan masjid pou li kree sa insitasion la, sa motivasion la, sa langazman ki mousalman pou trap sa sounnat la, pou zot fer li andeor Ramadan. Sa se seki nou explike semenn pase. Alor, mo pa pou retourn, selman zis pou met zot dan sa mood la. Answit, mo fini explik bann benefis ki ena. E seki inportan dan leson semenn pase, se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ليسأل أحدكم ربه حاجته كلها حتى شسع نعليه إذا انقطع." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki enn parmi zot, ki li demann Allah subhanahu wa ta'ala so Rab, tou seki li bizin, ziska mem ki zafer? So pat savat finn koupe. Me dan Ramadan, dan ler sehri, nou deza pa pe dormi. Dan trwaziem tier lanwit, nou deza pa pe dormi. Se bann lokazion. E sa, nou fini explike semenn pase. Bon, azordi. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Baqara, zot tou fini konn sa ayat Koran la, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون", ki Allah subhanahu wa ta'ala li'nn fer Ramadan vinn obligatwar, roza Ramadan, pou nou akerir taqwa. La, ena enn zafer, zot bizin fini otomatik la. Mo pou dir, be, ki ete taqwa? Ki ete taqwa, se inplimantasion lezislasion Allah. Savedir met an pratik bann faraz, res lwin avek bann haram. Sa vinn kler la. Get sa kado, ena boukou kado mem nou pou gagne kan nou vinn muttaqi. Mo fini explike dan sesion nimero 3 oubien 4, lor muttaqi e so bann valer e so bann benefis. Fini explike. E zot ena notes. Zot ena notes, zot kapav servi sa bann notes la pou ansegne. Zot kapav servi dan notes la, ena zis bann lide, me zot oblize ekout leson la ankor enn kou pou zot fer link ant bann lide ki ena dan notes la. Dan notes la, li pa'nn explik tou bann detay ki mo'nn explike. Alor, ekout sa enn kou aster zordi la, hein. Allah inn kre Ramadan pou nou gagn taqwa. Enn dimoun ki ena taqwa, li vinn enn wali Allah. Subhanallah. Enn dimoun ki ena taqwa, se li ki enn wali Allah. Wali Allah, se pa selwi ki naze dan ler, ou selwi ki pe paret sink plas anmemtan, otomatikman, li pa sink plas. E ni selwi ki pe mars lor delo, e ni selwi ki pe pran seni vid. Li pe avans li, li nek dir, li soufle ladan, gagn fri ladan. Sa, se pa karakteristik de enn wali Allah. Selman enn wali Allah, Allah kapav donn li bann karamat. To sa diferans la de konpreansion. Se pa parski nou pou trouv enn sertenn aksion abnormal ki nou apel li mirak, ki enn dimoun vinn enn wali Allah. Non. Par kont, enn wali Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiksoz la, li thabit, li konfirme ki bann wali Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav donn enn wali Allah sertenn karamat ki sa wali Allah la, li rekonet par sa, e sa kontrole par Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu inikman. Sa existe. Me selman, kouma enn dimoun vinn enn wali Allah? Ena zafer ki apel amal. Sa, mo deza explike, me touzour mo dir zot, boukou bann dimoun, zot panse pou vinn wali Allah, se to bizin al lor montagn, to koupe avek to fami, to al res laba, ena bann aksion ek bann azkar ki to bizin fer, kan to fini fer sa, kan to desann apre 40 zour, si to'nn resi, bann la dir si to'nn resi pa vinn fou, savedir lerla to vinn enn wali Allah. Non. Wali Allah vedir kamarad Allah. Kouma nou pou kone enn dimoun li vinn kamarad Allah? Fode Allah inform nou. Sa so premie baz de konpreansion. E enn dimoun kan li vinn kamarad Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, sa dimoun la, Allah inn kontan li. E kan Allah inn kontan li, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv so ley, so vi, so louy. Li prezerv so lame, so lipie, e li prezerv sa insan la kont bann aksion ki li fer, par ki sa insan la fer zis bann aksion ki Allah kontan. Kan sa dimoun la, li vinn enn wali Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir, hadis qudsi dan Sahih Bukhari, "كنت سمعه الذي يسمع به." Li vinn so zorey par ki li tande, so lizie par ki li gete, so lame par ki li trape, e so lipie par ki li trape. Bann oulama dir, ki vedir sa? Vedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv sa wali Allah la, so bann parti lekor, ki li pa fer aksion ki Allah pa kontan, li fer selman bann aksion ki Allah kontan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki Allah finn dir, "ولئن سألني", si li demann mwa dua, "لأعطينه", mo pou donn li, "ولئن استعاذني", si li sers proteksion avek mwa, mo protez li. Sa se wali Allah, dapre Koran avek Sunna. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Yunus, "ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون." Bann kamarad Allah, لا خوف عليهم vedir zot napena traka konsernan rann kont kot Allah zour Qiyama. Kifer? Allah pa pou les enn dimoun gagn de fwa per. Kan sa dimoun la, li per pinision Allah dan dunia, ekout bien. Kan sa dimoun la, li ena khawf min Allah Azza wa Jal, seki nou apel fear of Allah, se pa taqwa, lafreyer, per, per Allah reazir lor enn dimoun. Enn dimoun pe dezobeir Allah, li per Allah subhanahu wa ta'ala trap li dan sa ler ki li pe dezobeir Allah la. Sa apel sa khawf. Kan nou per enn reaksion divinn lor nou, apel sa khawf. E reaksion divinn, li pa neseser tangible. Ki fode nou trouv so lame kabose. E li pe dir, "Oh Allah, avoy malediksion lor mwa," apre trouv so lame kabose. Lerla vedir ki Allah inn... Non, li kapav gagn enn reaksion divinn lor li ki so leker sele. فإنك لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav reazir lor mwa kan mo pe demann dua kont momem, e Rasoul dir, "لا تدعوا على أنفسكم", napa demann dua kont zot mem, "ولا تدعوا على أولادكم", pa fer dua kont zot zanfan, mem ki kantite move li pe fer, "ولا تدعوا على أولادكم وأموالكم". Rasoul inn defann pou nou fer sa, demann dua kont to zanfan. To trouv to zanfan pa ekoute, dir Allah gid li. Ki Allah protez twa, ki Allah gid twa, ki Allah montre twa sime, ki Allah ouver to leker. Me pa demann dua kont to zanfan e kont to dibien, oubien kont tomem, على أنفسكم, trwa kiksoz. لا تدعوا على أولادكم، لا تدعوا على أموالكم، ولا تدعوا على أنفسكم. Pa fer sa kiksoz la. Konbien dimoun, mo trouv dimoun mont lor minbar, li nek demann dua kont li toukour. Alor li, li pe panse, li, kan sa dua ki li pe demande la pa'nn realize, ki Allah pa'nn reazir lor li. Non, Allah kapav reazir lor twa, to nepli konpran. Allah kapav reazir lor twa, to nepli trouve. Allah kapav reazir lor twa, to leker sele. Allah kapav reazir lor twa, to vinn enn dimoun mor dan darbar Rabbul Alamin, mem ki to ankor pe marse lor later. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم. لا خوف, li pa per. Ki zafer li pa per? Vi ki dan dunia, li finn ena sa khawf, Allah kapav, parski Allah pe trouv tou, konn tou, tann tou, li ena sa lafreyer ki Allah reazir lor li, li viv dan lobeisans Allah, Allah pa pou les li gagn deziem fwa laper kan? Dan axirat. Parski dan axirat, li pou parmi bann dimoun aminoun, bann dimoun ki pou an sekirite kont koler Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. لا خوف عليهم, awliya Allah azza wa jal. ولا هم يحزنون, enn awliya Allah, kan li kit dunia, li ale, li pena okenn traka ki pou ariv so biznes, ki pou ariv so zanfan, ki pou ariv so lakaz, ki pou ariv sa biznes ki koumanse la, li pa gagn sa traka la, parski kifer? Parski enn awliya Allah, e Allah inn dekrir enn wali Allah par dir, لا خوف عليهم, kouma mo'nn fini explike, ولا هم يحزنون, kouma mo'nn explike, Allah dir, kisannla sa bann awliya Allah la? الذين آمنوا وكانوا يتقون. Zot ena taqwa. Savedir Ramadan, se enn mwa kot Allah pe donn lokazion tou mousalman pou vinn enn wali Allah. Depan lor nou. The ball is in our camp. Boul dan nou kan, li depan ki mousalman nou le. Li depan ki mousalman, eski mousalman pe konpran rezon ki Allah inn met li dan dunya, alor si li konpran sa. E dan hadith osi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini explike, e mo'nn fini explike an detay, Ramadan se sel mwa ki nou kapav rapros plis avek Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou bann motivasion, bann bonus, bann reward, bann rekonpans, e li'nn atas Shaitan, li'nn ouver laport Jannah, li'nn ferm laport Jahannam, pou ki nou ena pli boukou, ki pli boukou ki zafer? Motivasion pou nou travay. Aster si enn dimoun li dan Ramadan, li pares, me la ena problem. Kler? Bon. E definitivman, Allah li protekter bann wali Allah. Li kamarad e protekter pou zot. Protez zot kont Shaitan. E Shaitan inn fini aksepte defet. Shaitan inn aksepte defet devan bann serviter Allah. إلا عبادك منهم المخلصين. Ena bann serviter Allah, kan li'nn vinn enn muttaqi, li vinn kamarad Allah, kan li vinn kamarad Allah, Allah protez li kont Shaitan. Me eski zot pa panse ki se sel semin ki pou protez nou ek nou fami, se nou vinn enn kamarad Allah? E sa, aster kan nou fini konpran sa zordi, kouma arive? Ki bizin fer? Dua. Demann Allah tawfiq. O Allah, donn nou lokazion pou nou vinn koumsa, Allah. E si zame nou pe koumans trouv bann sign ki Allah subhanahu wa ta'ala inn mete, nou dan lobeisans, nou pe viv dan halal, nou pena haram, nou pa partisip dan haram, nou pa al dan plas haram, nou pa manz haram, nou pa abiy haram, nou pa koz haram, nou pa tann haram, nou pa get haram, nou pa koumans enn kou la nou sorti, nou met tou dimoun dan Jahannam, mo tousel pe al dan Jahannam, non. Dan sa moman la, nou demann dua avek Allah, اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك, o selwi ki diriz bann leker, tini nou leker ferm lor din. Sa se karakter, mindset, attitude de enn mousalman. Kler? Alor, be kan ou trouv wali Allah la, madam, li pe donn lame, madam pou madam ranplas li. Wali Allah. Wali Allah la, kan madam la inn vinn fer li salam, li'nn pran li, li'nn met li dan godi, mo pe dir enn kalite godi sa. Sa kalite godi, li'nn koste madam la ar li sa. Koumadir so mahram. Wali Allah. Sa apel sa wali Allah. Wi, wali Allah inn dekrir dan Koran, pou vinn enn kamarad Allah, fode Allah aksepte. E Koran avek Sunna, se le sel plas ki nou pou al gagn karakteristik de bann wali Allah. E pou vinn enn wali Allah, se pa ditou, koumadir, bizin kraz montagn. Non, se bizin inplimant din Allah, met bann kiksoz faraz dan nou lavi e res lwin avek bann kiksoz haram. Selwi ki fer sa, li vinn enn muttaqi, e enn muttaqi, se enn kamarad de Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Sa se premie pwin pou azordi so leson. Apar seki mo'nn fer link avek leson semenn pase. Deziem pwin, se Ramadan, se enn madrasa, enn madrasa, mo ve dir. Ramadan, se enn lekol. Kan mo ti dir sa fraz la, lafwa pase, ki mo ti dir enn lekol, ki pou fer kan nou rant ladan? Dan sa lekol la, kan sorti, ki gagn? Mo ti dir. Hein? Vedir? Gagn takwa. Se enn lekol ki Allah inn mete, apel li le mwa de Ramadan, avek tou so bann components, avek tou so bann karakteristik ki ena dan sa mwa la. Kan ou rant ladan, kan ou sorti, ou bizin sorti avek enn istanp ki apel takwa, e sa, zis Allah ki kone ki kantite ou'nn travay. Tou dimoun pa pou kapav sorti parey. E tou dimoun pa pou sorti parey. E sa, se larealite, li dapre bann dimoun e zot zefor ki zot fer. Subhanallah, parfwa, dan lexperyans de 30 an ki Allah inn donn mwa konsians, mo'nn trouv tou kalite dimoun dan Ramadan rantre parfwa, e dan Hajj osi mo'nn trouv sa, seki, koumadir, ou pe trouve sa, koumadir, sa bann pe fel sa, sa dimoun la, se premie dimoun ki'nn pli benefisie avek so Ramadan, e mo'nn trouv sa dan Hajj, ki'nn benefisie avek so Hajj. Parski li'nn take sak minit, each minit li'nn pran kont, e sak enn segonn li'nn pran kont dan so Ramadan e dan so Hajj. Definitivman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa get sa par figir, li pa get sa par dialog, li pa get sa par konn arab, pa konn arab, li pa get sa par sertifika lekol. Allah subhanahu wa ta'ala, li get lintansion, answit niyat, answit inplimantasion. Selwi ki travay pli boukou, li gagn pli boukou. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Allah dir, ومن كان يريد الآخرة، Sourah Isra, وسعى لها سعيها وهو مؤمن. Selwi, ومن أراد الآخرة, selwi ki li oule axirat, وسعى لها, Allah dir, e li fer zefor ver axirat. Mo nek aret enn kou, mo poz enn kestion, zot tou oule axirat? Fin de Jouma, mo nek arete, mo dir tou dimoun gagn drwa reponn la, reponn mwa. Zot tou oule axirat, ki bann dimoun ti pou reponn? Kikenn vini kapav dir mo pa le axirat, li pa le axirat, problem lor li. Ena ayat Koran pe dir li fer shirk tou. Shirk من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. Mo pa al explik ayat Koran la, mo fini explike kan ti explik lintansion sa, ki sa dimoun, si li dir, "Mo pa oule axirat," savedir li oule dounia. So mafhoum al-mukhalif, enn selwi ki dan so latet ena "Mo pa oule axirat mwa," savedir li oule dounia. E kan li oule dounia, sa dimoun la, li rant dan ayat Koran, soura Hud alayhi salam, ayat 15 avek 16. E se samem ki bann oulama inn apel sa ash-shirku fi niyya, sa dimoun la inn fer shirk dan so lintansion, de so lobzektif lor later la. Hein, finn explike sa an detay. Right la. Alor, tou dimoun pou dir, "Mo oule axirat." Ou dimann enn ti zanfan, "Ki to le, Hamza?" Ena somey? Axirat. Ki ole Azhar? Axirat. Chacha? Axirat. Tou dimoun dir axirat la. Ousa ena kikenn dir, "Non, pa le axirat"? Me Allah subhanahu wa ta'ala, li kone sa repons la nou pou done. Allah subhanahu wa ta'ala, zame a okenn moman dan Koran, li les bann dimoun, koumadir, lor lamwatie sime, li kit zot, non. ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Eski bann dimoun pe panse kan zot dir zot amenn iman, zot pa pou gagn tes? Sa se prinsip Allah. Sa se prinsip Allah. Mo dir dan Jumma zordi, mo dir zot enn zafer, eski zot kontan kan zot al kot Allah ki zot konn zot pwin, ki pwin zot gagne pou lexame dan dounia, ouswa zot anvi konn li aster la mem? Poz enn kestion. Azishan. Hein? Kan nou anvi gagn mo rezilta, mwa mo ti kontan, aster la, la mo gagn mo rezilta, to kone, Bhaijan, azordi le 24, le 25 mars, aster la, la, to pwin 6.5 lor 10. Me kouma mo gagn sa, ki mo bizin fer premie zafer? Dir mwa premie zafer. Ki li? Istigfar avek tawba. Pou ki kan mo fer tawba, Allah subhanahu wa ta'ala tir mwa lor 6.5, li mont mwa lao. Parski kan ou fer tawba, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, li dir, selwi ki fer tawba, li parey kouma enn dimoun ki pena pese ditou. Mo nek fer astagfirullah, me mo sot 6.5, ting, mo nek mont lao. Apre landime gramatin, letan mo pa leve fajar, letan mo koz manti, letan mo kasiet sa salte la, letan mo telefone, mo fer ghibat, mo telefonn belfi la, mo dir, "To kone to belmer inn dir sa, la gete li pa'nn dir sa." Mo telefonn belmer la, mo dir, "To kone to belfi inn dir sa, la gete li pa'nn dir sa." Mo rant laba dan travay la, mo dir, "To kone sa boug la inn vini zis pou pran to plas," mo fer tou sa bann dezord la, pwin la ki arive la, li res parey mem. Hein? Me li redesann. Savedir zot tou pe konpran ki Allah pa pou les nou plito, ki nou pa konn nou pwin ki nou pou gagn dan axirat, exsepte kan nou rant dan axirat. Sinon, tou dimoun pou dir, "O Allah, si ti ena bann kriter ki ti kapav ed mwa pou evalie mwa, mo ti ava evalie mwa dan dounia e mo ti kapav fer bann corrective action, mo ti kapav pran bann khutwa islahiya, mo fer bann steps kot mo kapav involv mwa." Me boukou dimoun, li pa konn evalie li, enn premie zafer. Ki dan nou masjid, ki andeor nou masjid, ki dan lakaz, ki dan madam, ki fami, bann dimoun pa konn evalie zot iman dapre Koran avek Sunna, li evalie so iman dapre so latet. Bien souvan, kan ou koz avek bann dimoun ki dan Jumma, ki dan kozri, ouswa dan masjid, ouswa dan namaz, fajar, magrib, ouswa dan leson kot mo ale, gagn tandans bann dimoun, koumadir, kan pe ekoute la, bay la pe koz pou tou bann dimoun ki andeor la. Pou nou la, pena okenn koze la. Nou la, nou bann inn fini korek, nou 9.5 lor 10. Li koumsa sa? Non. Mo redir, eski zot panse ki Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met bann kriter pou bann dimoun evalie zot iman ek zot aksion dan sa lasal de lexame ki apel dounia la, ouswa kan dan axirat ki nou pou al konn sa? Ou kone kan mo pou konn li dan axirat ki mo pou dir Allah? Mo pou dir, "Me Rab, si to ti dir nou sa ti pou enn prev de mo iman, mo ti pou met li an pratik." La, mo fini ouver de tirwar la. Mo fini donn zot de kestion la, tou sa problem la, la. Si la, mo pe al ouver enn trwaziem tirwar la. Trwaziem tirwar la ki ete? Mo donn zot enn lexanp de nou iman so evaliasion. Right? Allah subhanahu wa ta'ala dir. Ena boukou ayat Koranik, boukou sunna, me bizin aprann. Se pou sa ki vreman, bann leson ki mo konsey bann frer ek bann ser ki fer leson, zot bizin organiz bann leson ki bann dimoun kapav evalie zot iman ek zot aksion avan nou rant dan dekorasion de ledikasion. Kone, dan lakaz la, ena bann fondasion, ena miray, ena bim, ena kolonn, answit ena lafnet, ena kouler lafnet. Nou bizin get bien ki zafer nou pe donn bann dimoun kan nou pe ansegne, pou ki bann dimoun zot kapav, enn dimoun, li pe asize divan ou la, ou pe koze koumsi dire ou pa pe dir li nanye, e la gete tou sa koze la aplik lor li, lor li, lor li, li pa pran sa kont ditou. Mo vini, mo explik responsabilite de enn fami, enn per fami. Per fami la ekoute koumsi rien nanye. Li nek sorti, li ale, li pa pe santi gagn traka. Be azordi, mo vinn dan Jumma, mo ekout imam pe explik responsabilite de enn papa konsernan so lafami dan axirat. Li pa gagn okenn traka. Mwa, mo pou dir zot, mo explik sa kiksoz la. Ziska ler okenn fami, papa pa vinn dir mwa, get sa, ou kone bay, mo vinn Jumma zordi la, ou explik sa. Mo pou dir, mo dan problem, gete ki ou bizin fer ki. Omwin enn dimoun pa ti kapav vini nek poz enn kestion, sitiasion grav kot mwa. Me ki ou pe atann? De kestion mo poz zot la. Mo pa'nn bliye. Enn kestion. Ou le axirat ouswa ou le dounia? Mo fini dir ou, si ou dir ou pa ou le axirat, problem lor ou. Soura Hud. Aster kan ou dir ou le axirat, lerla. Lerla mem ki mo'nn servi soura 29, eski dimoun pe panse kan zot dir zot amenn iman, zot pa pou gagn tes? Gagn tes. Eski kan dimoun dir zot kontan Allah, pa pou gagn tes? Pou gagn tes. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Hasan al-Basri dir ki bann dimoun inn vini, zot dir zot kontan Allah, Allah dir zot non, non, koumsa, pa koumsa ki sa marse. Kan to swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se to prev ki to kontan Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. E mo adres avek mo bann frer ki kontan travay aktivis lor sime, travay sosial, ou kontan Allah, ou kontan Allah, ou bizin fer zefor pou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lafami mizilmann, to kontan Allah, to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le biznesmenn, to kontan Allah, to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Imam, to kontan Allah, to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maulana, to osi to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Pa nek vinn lor minbar dir Rasoul inn dir, me twa to pa Rasoul, twa to Maulana, twa to pa Rasoul. Twa, si to'nn bliye, mo fer twa rapel, twa to enn Maulana, e lor to osi aplik parol Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mutawalli masjid, komite masjid, imam masjid, aktivis, mujahid fi sabilillah, mujahid fi sabilillah. Li bizin kone ki to mujahid fi sabilillah, to kontan Allah twa, to kontan Allah, to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, so tariqa dan jihad. E to ena lennmi Allah, to bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan deal avek sa lennmi Allah subhanahu wa ta'ala. Pa dapre to latet ek to stratezi. Right la. Sa se tes. Kan nou pronons enn zafer, me kan nou dir nou anvi axirat, Allah ki dir, من كان يريد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن. Kan Allah dir enn mu'min, selwi ki oule axirat, وسعى لها, vedir li fer zefor pou gagn sa axirat la. Soura Isra, soura 17, trwaziem paz. وهو مؤمن, Allah dir, sa se enn mu'min. فأولئك كان سعيهم مشكورا. Sa bann la ki zot pou gagn remersieman Allah, vedir Allah pou rekonpans zot, pou remersie zot pou sa ki zot fer. Zot fer enn lintansion, ki lintansion? Pou gagn axirat, answit ki zot fer? Zot fer zefor pou gagn axirat. Sa kler? Sa mo'nn reponn zot. Deziem zafer, se, mazinn bien, Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, dan Koran ek dan Sunna, li met bann meters. Mo apel li imanometers and action meters. Savedir, ou anvi evalie ou iman, dan Koran ek dan Sunna, ena bann kriter ki'nn etabli par Allah. Lerla mem ki mo'nn explik zot sa zafer, boukou bann frer ek bann ser, li pe evalie limem par sertin kriter ki pa marse. Pa sa kriter la ki Allah ek so Rasoul inn done, letan li pe donn li pwin, konbien pwin li pe donn limem? Fer koumadir, mwa la, mo pa pe konpran ki apel. Kan ou get bann kriter ki ena dan Koran, mwa, mo pe dir zot, ale, mo pe dir zot la, mo pa pe badine, mo pa pe met enn joke, mo pa fer zot riye, mo pe koz mwa, Ashraf Janoo, ki pe explik zot, kan mo get bann ayat Koran, kot inn met bann meters, bann mezir pou evalie nou iman, me mo pe trouv koumadir 3.5, 4. Mo dir zot pou mwa, mo pe dir pou mwa la. E mo pa pe badine, se pa mo pe met enn joke, mo pe dir zot parski ki fer. Bon, Allah li Rahim. Nou pe fer zefor, me selman, kan nou get sa evaliasion, zordi mo pe donn bann enn hadis dan Jumma, bann ki ekoute, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so enn sahaba, li met enn bag an or. Zot anvi kone bann sahaba kouma ti ete? Kouma bann la, kifer bann la zot, zot pe marse lor later? Parski sertifika Jannat pe desann touzour. Kapav explik mwa sa? Bizin get enn psikolog pou explik sa sitiasion, mindset, latitid de enn dimoun ki pe marse lor later Allah, li ankor pe marse, li gagn sertifika Jannat, li ankor pe gagn traka, atansion, li rant dan Jahannam. Explik mwa sa latitid la enn kou. E mo dir ki parski Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki sa bann dimoun la, donn zot sertifika Jannat aster la, donn zot pli tar, zot latitid, zot mantalite, zot zefor, zot ijtihad pou res parey, e li pou ogmant boukou plis ki nou, si nou ti pou gagn sa rezilta la, fini. Nek esey imazine, ou dir ou garson, "Tchatcha, ou kone ki arive ta, Hamza, ou kone Ahmed, non, Salman, to profeser inn dir mwa, mis inn sone, inn dir koumsa, li pe donn twa 50 lor 50, to fer lexame, to pa fer lexame, 50 lor 50." Ki arive? Hein? Me sahaba kouma ti ete li? Sahaba, sertifika Jannat pe desann lor li, li pe dir li munafik li. Hanzala, hadis Hanzala avek Abu Bakr radiyallahu anhu. Zot al kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki konplint zot al fer? "Ya Rasoulullah, ena nifaq dan nou leker, nou bann munafik nou." Sertifika Jannat. Kan mo reflesi sa, ki kalite sa mindset la inn prepare pou ki zot gagn sa rezilta final ki nou tou nou vinn dan dunya pou gagne, setadir Jannah, zot gagn sa sertifika la, zot ankor pe fer zefor, zot ankor pe gagn traka, zot ankor pe gagn rod proteksion shaitan, zot ankor pe gagn traka kan li mor, tansion, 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 tansion. Right? Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini met bann meters dan Quran ek dan Sunnah. Si nou pa konn sa meters la, katastrof. La si enn dimoun dir mwa, "Be Bhaijan, nou kapav, kouma dir, ki zafer zot bizin dir mwa la, be Bhaijan, prosenn leson la, seki nou pe trouve la, inshallah, apre Ramadan, parski zordi dernie leson, semenn prosenn pena leson, inshallah, apre nou pou rant dan Ramadan, dan Ramadan pa pou fer leson, zis dan ler Fajr pou ena hadith." Savedir, mwa, mo expect enn dimoun dir mwa, "Tchatcha, ou kone ki arive la, la mo pe trouve ki apre Ramadan, premie leson ki bizin fer la, donn nou sa bann meters ki ena dan Quran ek dan Sunnah, pou mo kapav evalie sa iman la avan ki Malakul Mawt paret devan mwa." Ki zot dir? Parski sinon problem. Se la lasitiasion ki li degringole kan dimoun li gagn enn laparans din, kan koumans analize dapre Quran Sunnah, li fel. Lerla mem ki bann lezot dimoun ki pena din, zot pa rapros avek sa dimoun la. Zot elwagne avek sa dimoun la. Parski li pe amenn enn resanblans din, me pena din. Kouma ou pou evalie pena din ek ena din? Kouma evalie sa? Seki mwa mo trouve, ou sa seki meters, evaluation criteria ki Allah inn mete dan Quran ek dan Sunnah, lerla mo evalie. Fer kouma dir enn dimoun, li dir, "Kone ba sa, kot ou fami la top sa, tou top mem." Mo dir, "Top? Me kouma mo pe evalie, mo pa pe trouv top." Ki apel top? Kan ou koz top, ki vedir top? Top, savedir sahaba, radiyallahu anhum ajma'in. Nou nek ena pou pran lavi sahaba, fami sahaba, biznes sahaba, parol sahaba, ekout sahaba, ibadat sahaba, apre nou nek karakter sahaba, tranzaksion sahaba, apre nou gete, ekout sa sahaba la li. Li met bag lor. Rasoul, hadis dan Sahih Bukhari. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam trouv sa bag la, tir bag la, zete. Rasoul tir bag, zete. Si zordi nou fer sa, bann la dir, "Get sa bhai la, li pa konn fer dawa, li pa konn fer dawa." Kone, sak dimoun li, li rod enn kiksoz dan din ki match so nafs ek so dezir, e li met an pratik lor la, e li lage ek so kamarad, seki so kamarad pa pe swiv. Bon, enn lot la, enn lot, bon, fer kouma dir mo pa'nn dir zot sa. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kit bann la, li ale, bann sahaba dir, "Fulan, be ramas bag la, to kapav benefisie," savedir li kapav vann li, li kapav servi li. Li dir, "Kouma mo kapav lev enn kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li vinn zet li?" Parski Rasoul sallam ti kapav fer enn lot zafer ki ti kapav fer. Sa bag la, lor, to pa gagn drwa mete, pran li, al vann li, sipa ki zafer. Non. Non. Alor, sa sahaba la, li refiz ramas sa bag la parski Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn zet li. Ki kalite soumision sa? Ki kalite mohabat sa? E ki kalite lamour? E dan lot hadis dan Bukhari ankor, bann la trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met enn bag, tou dimoun dan Madina inn koumans met bag. Ki kalite sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer swalat, bann sahaba deryer li, li avek so soulie, bann sahaba avek zot soulie. Dan swalat, bann la trouv Rasoul tir so soulie, poz akote, tou sahaba tir soulie, poz akote. Bann la dir, "Ya Rasoul," kan swalat fini, Rasoul dir, "Ki'nn ariv zot? Kifer zot tir zot soulie?" Get sa kestion la. Get sa kestion di Habib sallallahu alayhi wa sallam. Kifer sa kestion la? Pou ansegn oummat sa mo sahaba sa. Sa se karakter de mo sahaba. Pa de nos jours avek inpe thawb, avek labarb, avek inpe pozision, ou pe vinn krwar ki, kouma dir, ou pe swiv din, ou pe tro swiv din. Si met Koran avek Sunna nou evalie la, nou tou fel la, la, la. Tou fel. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li poz kestion bann sahaba, zis pou nou, nou ekout sa repons la, parski li kone li, li gagn wahi li. Li dir bann sahaba, ki kitsoz inn fer zot tir zot soulie? Ya Rasoulallah, nou trouv twa tir soulie, nou tir soulie, samem tou. Sa se sahaba radiyallahu anhum ajmain. Sa se kalite de bann mouminin ki Koran inn dekrir. E sa se bann meters, se bann evaliasion ki mousalman bizin ena dan so lakaz pou li kapav evalie so fami, pou li kapav met bann correction plan. Kan li pou remarke ena bann mankman, lerla li kapav korize. Si li pa konn korize, li al get selwi ki ena konesans, li vini, li met enn reynion, li asize, li dir, "Mo'nn ekout Jumma, mo'nn ekout leson, mo'nn ekout sa sis leson la, mo pe trouve ki ena sa bann mankman la." Li demann enn sertenn correction plan, apel sa enn plan de koreksion, par bann erer ki mwa mo'nn fer kan mo'nn marye, kan mo zenn, kan mo ti tipti, kan mo'nn grandi, aster la mo'nn pran konsians. Kan to pran konsians, lerla mem ki mo ti apel sa dega. Zot rapel dan Jumma isi lor mimbar, mo dir leta dimoun la, li fini ariv 40 an, li fer tawba. Me so maryaz inn fini fer, so garson inn fini marye, so tifi inn fini ne, so biznes inn fini ouver, aster pe al trouve bizin ferm sa biznes la. Aster pe al trouve bizin sanz, ki pou fer, pou al sanz madam? Pou al sanz misie? Tro tar. Lerla ki bizin fer? Non, pa tro tar. Zame li pa tro tar. Tawba. Answit, plan de koreksion. An angle apel sa pa koreksion, an angle apel sa corrective. Se pa correction plan, se corrective action plan ki bizin. Corrective action plan ve dir analize, rod bann rezon pou ferm sa laport la. Koreksion ve dir, to bizin pa fer sa, to bizin pa fer sa, to bizin pa fer sa, to bizin pa fer sa. Me aster la pou al dir tousala la. 9 er 5. Dan Ramadan, sa mwa, ou kone kot sa inn koumanse la? Tousala la, sa 10 minit, 15 minit la, kot inn traverse, Ramadan ki ete enn lekol, kot Allah inn met an plas pou dimoun gagn, pou li vinn wali Allah. Allah mem, limem li met sa, limem li met dan nou nafs kontan fer ibadat, limem li met dan nou nafs, kan ena bann boukou rekonpans, nou kontan fer ibadat, limem li met dan nou nafs ki Jannat inn ouver, laport Jahannam inn ferme, li donn tou sa bann barakat la pou nou travay, pou nou vinn kamarad Allah. E kan to vinn kamarad Allah, Allah protez twa, kan Allah protez twa, Shaitan lev lame ale, Shaitan inn fini deklar lapert kont bann selwi ki Allah proteze, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin." Mukhlasin ve dir bann ki Allah inn swazir. E Allah swazir kisannla? Allah swazir selwi ki rod proteksion avek li. Selwi ki deklar li kapav manz avek Shaitan, li pou les li trankil, al manz touzour, bay. Si ou gagn li, bon, pena okenn problem, Allah pa pou anpes twa gagn li kont Shaitan. To kapav manze, al manz to tousel. Me selman bann ki konpran, zot pa pou al lager avek Shaitan dan vid, ki zot pou fer, zot pou al rod proteksion avek Allah. Kan Allah poz so proteksion lor sa dimoun la, kan Shaitan vinn atak li, ki li trouve? Hein? Dir mwa ki li trouve? Bann frer? Li pou trouv proteksion Allah, e kan li trouv proteksion Allah, Shaitan pou dir, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin", to bann serviter pa pou kapav. Dan Ramadan, enn lot madrasa ki Allah inn mete dan sa mwa la, se lakooperasion ant mousalman. Parfwa, nou, kan nou dan Moris, savedir nou ena, mo pa kone, 225, 230, 250 000 mizilman, apepre enn poursantaz de 17%. Selman pa bliye ki nou oummat ena 1.6, 1.7 bilion mousalman. Nou, nou form parti d'enn oumma ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn donn boukou bon nouvel pou sa kominote la, ziska qiyama. Alor, nou pena pou perdi lespwar, selman bizin travay. Se pa lapares, se pa lavar, se pa le poltron, se pa tashaoum, rev, non, se le travay dir, le savoir-faire, le disiplinn, langazman, le motivasion e lobeisans, sa bann kitsoz la, sa bann kriter la, e pli lao, se lintansion. Kan sa inn zwenn ansam, lakominote li pou kontign fer progre. Sa se promes ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done, "La tazalu taifatun min ummati mansourun." Ou mansoura. Toultan pou ena enn parti dan lakominote, li pou viktorie. Ou anvi rant dan lekip gagne, swazir ou lekip. Ah, ou bien konpran ki apel gagne ek perdi, pa vre? Ou konpran sa, non, ki apel gagne, perdi, tousala. Zot pa konpran, ah, football, tousala, sa inn gagne, sa inn perdi. Me dan axirat, to rod lekip perdi, twa. To bizin rod lekip gagnan, me lekip gagnan inn fini ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, kan linn dir, "La tazalu taifatun min ummati", li fini dir, touletan pou ena enn group ki pou viktorie ziska qiyama. Sa hadis enn bon nouvel, sa, ou enn move nouvel? Lerla, kan enn bon nouvel, aster ki nou fer? Travay pou nou rant parmi sa bann dimoun. Alor, Ramadan, se enn tarbiya, enn formasion ki Allah done pou li atas sa bann mousalman la ek zot kominote. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man fattara sa'iman", selwi ki donn iftar enn rozedar, "kana lahu mithlu ajrihim min ghayri an yanqusa min ujurihim shay'a", ki li pou gagn rekonpans parey kouma sa dimoun ki'nn gard roza la, san diminie rekonpans de sa rozedar la. Sa hadith la, nou kapav get li zis, kouma dir, iftar. Non, sa hadith la montre kooperasion ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par montre rekonpans ki gagne kan fer iftar, pou ogmant sa lien ki ena ant mousalman atraver Ramadan. Nimero 1. Deziem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li'nn sorti dan Ramadan pou fer namaz nafil an jamaat, pou ki bann mousalman, zot osi zot fer li an jamaat, pou montre sa kooperasion mousalman la, pa fer zot, pa namaz faraz, deza bizin fer an jamaat, me dan Ramadan, pou ki sa motivasion la, bann dimoun gagn pli boukou kouraz ki dan Ramadan. Me li ariv 3 er dan dernie 10 zour, pena dimoun. Pena. E mo met enn paryaz ar zot, mo met enn football, Manchester, Liverpool, 2 er dimatin. Sa pena bare. Sa se enn kriter pou evalie to lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala ki nivo, ek to lamour pou to get Manchester ek Liverpool ki nivo. Evalie. Bizin evalie. Right la, savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou li montre sa ki al rod benefis, al rod benefis dan lanwit de Ramadan. Faraz la deza, jamaat la, li deza la mem li. Tahajjud deza existe andeor Ramadan, me dan Ramadan, khurujun Nabi sallallahu alayhi wa sallam vedir sorti de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou vinn fer li an jamaat, ki li montre sa? Ki li mwin inportan ou sa li pli inportan? Hein? Ki montre sa, sa? Pli inportan. Pli inportan la vedir ki to gagn pli boukou rekonpans. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Selwi ki fer namaz nafil dan Ramadan avek iman, avek ihtisab, Allah pardonn tou so bann pese. Trwaziem aksion ki montre kouma Ramadan inn vinn pou ranforsi lelien ant bann mousalman, se zakatul fitr. Se pou sa ki pa'nn dir donn an larzan. Inn dir donn an espes, ki fer an espes, parski sa dimoun ki li, li pena manze la, si ou donn li kas lor kas pou fini enn sel zour. Par kont, normalman, kan ou pe donn li an espes, e bann espes de baz, savedir mem li'nn gagn boukou, zot pou remarke ki li stocking, li enn stockable items. Bann item ki nou done dan sadaqatul fitr, se bann item ki li stockable, vedir nou kapav store li, afin ki si sa dimoun la, li'nn gagne pou zour Eid, li kapav servi li enn mwa, de mwa, li pa pou mank manze. Atraver barakat de zakatul fitr. Se pou sa ki zakatul fitr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn met enn som larzan, ki fer som larzan la, li tigit, li 100 roupi. 100 roupi, 110 roupi, mo pa kone konbien, 3 liv lafarinn, 3 liv diri, li gagn 110 roupi. Non, lespri isi, se pa sa larzan la. Lespri isi, se ki donn sa dimoun la enn nouritir de baz, ki si zame dime li pena laviann, li pena dis, li pena nanye, me sa nouritir de baz la pou gard li vivan. E sa se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zakatul fitri, farada Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer zakatul fitr vinn faraz lor nou, tuhratan lis-saim, enn pirifikasion min al-laghwi war-rafath, pou ki Allah pirifie bann pese ki nou'nn fer kan nou'nn gard roza avek nou labous oubien nou lizie. Ki kalite raham sa? Ki kalite raham sa? Fer enn roza vinn obligatwar lor ou. Ou mal gard li, li donn ou enn mwayin pou pirifie li, kan ou fini pirifie li, donn ou jannat. Alor, premie rezon ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fer zakatul fitr faraz lor nou, se pirifikasion de nou roza kont bann mankman, e deziem, tu'matan lil masakin, se enn nouritir pou bann dimoun pov. E dan Ramadan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti deza tre zenere, e dan Ramadan, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti boukou, boukou pli zenere ki li ti ete andeor Ramadan, sirtou kan li ti pe zwenn Jibril alayhi salam, kan Jibril alayhi salam ti pe vinn zwenn li toule lanwit Ramadan. Ki ti pe vinn fer toule lanwit Ramadan? Pa krwar kan gard roza, dormi gramatin, dormi tanto, dormi lazourne, dormi asar, al dormi fajar, retourne zohar, fer zohar, vini dormi ziska asar, vini dormi asar, redormi ziska magrib, fer iftar, answit manze, redormi ziska esha, mo vini fer esha, mo ale, mo redormi parski li pe gard roza, bay la. Li pe mor. Bay la pe mor ek sa roza la, pa pe kapav. La, enn tipe dan liver la. Kan lete vini, mo pa kone ki halat mousalman pou ete. Right la. Dan Ramadan, se pa lapares. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam kana yalqahu fi kulli layla. Yani Jibril ti pe vinn zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan tou le lanwit de Ramadan, fayudarisuhu al-Quran. Dan lot hadis, dir, faya'rid alayhi al-Quran, li ti pe exhibit Quran, vedir expoz Quran, vedir reviz Quran avek Jibril alayhi salam dan Ramadan. Sa se enn hadis ki montre nou linportans de konesans. Ramadan, se pa lapares. Me selman nou pou fer nou hadis zis dan fajar. Si mo dir mo met enn leson apre tarawih, ki arive? Hein? Me tarawih, mem kan ou fini fer de rakat, ou vir par deryer, ou tou ankor korek. Letan ariv katriem rakat, ou vire, ou koumans tou 10% disoud. Ou enn fonn. Letan ariv siziem rakat, 50% inn disoud. Letan ariv witiem rakat, ou pe fer witir, ou tou rezis premie saf. Lir kouma ou anvi lir, zoli kouma ou anvi lir, zoli, met kouma ou anvi mete. Selman nek met enn briani la. Sa se latitid de bann mousalman. E nou osi, nou donn sa latitid la, nou met lapipi ladan, kouma dir an kreol. Nou osi, nou kontign fer mem sitiasion. Sanse nou pe anvi atir bann zenn dan masjid, nou donn manze. Donn manze, li manz to manze, apre li ale. Pa pe vini, pa pou vini li. Li pa pou vini. Kifer li pou vini? Kifer li bizin vini? Kifer? Kifer li bizin ekoute? Nou fer enn poursantaz aster la, mo fer sa vit vit la, 3, 6, 10, 15, 12, 10, 20, apepre 35 misie, mo fer poursantaz konbien zenn la? Ki arive? 25%, 30% zenn avek 70% pa zenn. Parski li kone kifer, li pa bizin fatig ou, li pa bizin fini marye, li fini gagn problem, li fini koumans gagn lager, lerla li vinn get ou aster, asize aster, rezoud problem aster. Zot pa pou kapav, kouma dir, non, pa bizin ariv problem, kifer bizin ariv problem? Kifer nou bizin ariv problem? Kifer nou bizin viv enn fason ki bizin gagn problem, lerla nou al rezoud problem? Kifer nou pa viv san rezoud problem? Kifer? Pourtan dan lekol, montre sa, fer biznes aster, sa mo ti kone mwa. Fer biznes depi Form 1, Form 2. Me dan biznes, pa aprann sa bann zafer la. Dan komers, pa aprann. Dan lekonomi, pa aprann. Ki apel enn problem, rezoud problem, root cause, corrective action, met plan daksion, stratezi, tousala, to pe aprann mem. Me dan axirat, to pena plan, stratezi, nanye, pena nanye. Roule, bate. Answit, zot kone ki arive kan dime problem leve dan lafami mousalman, premie an tor kisannla? Imam ek mutawalli. Eski kouma zot ekrir la? Wi, bann masjid, pa kone ki bann masjid, nek mont batiman, ki mont batiman? Kan met leson, ena zis 10 dimoun. Ki zafer? Me kan dimoun la pa'nn aprann, ki pou arive? Kot li pou gagn wahi, Jibril pou vinn dan somey? Bon, dan Ramadan, se aprann. Aisha radiyallahu anha, li poz kestion Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Ramadan, "Ya Rasoulallah, ya Nabi Allah," get sa bote la, o Profet d'Allah, ya Nabi Allah, ki arive si, kouma dir, mo pe fer ibadat, e zordi Laylatul Qadr, ki mo bizin lir? Get sa bann kalite kestion la. Get sa bann kalite traka ki bann sahaba gagne la. Ya Rasoulallah, ya Nabi Allah. So misie sa. So lamour sa. Hein? So lamour sa, se sa. So lamour. Hib Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Hein? Ki li dir, ya Nabi Allah, o Profet d'Allah. Fer kouma dir mo pe fer ibadat, be zordi Laylatul Qadr, ki to trouve mo bizin dir? Rasoul sallam dir, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Dan Ramadan, Badr inn deroule, 17 Ramadan. Dan Ramadan, Fathu Makka. Dan Ramadan, inpe evennman de Ghazwa Tabouk. Alor, dan Ramadan, se pa kouma dir, Ramadan, savedir aster, pa pe kapav manze, pa pe kapav bwar. E sa, si kouma dir, nou pa ti gagn manze ler iftar. Sa kantite manze nou ena ler iftar. E nou remanze alanwit. E aster, vi ki nou res pre avek Port Louis, savedir si minwi osi gagn fin, nou kapav pran motosiklet, nou al enn kou. Roza, konbien letan nou res san manze, konbien letan nou res manze? Dan Ramadan, dan Larabi, restoran pa ferm ditou apartir apre, kouma namaz Esha fini la, zafer la koumanse. Zafer la koumans kan? Li koumans apre namaz Esha. Witir, tarawi la, laba osi parey, hein. Dan masjid, mem sitiasion, exsepte dan bann masjid ki ena bann qari marouf. Savedir, ou al dan masjid, dizon, Shatiri, ou al dan masjid, dizon, Rifa'i, ou al dan masjid, dizon, bann sertin qari ki marouf, savedir, zot masjid, savedir, li pou ranpli, li pou ranpli mem li. Me kan ou rant dan bann distrik, savedir mem sitiasion, premie de rakat, imam fer salam. Ariv enn sitiasion, imam kan vire, kapav pa trouv personn si. Sa se sitiasion ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan ki mwa sa? Dan mwa de reward, rekonpans, dan mwa de bonus. Li pa oule bonus. Selman kouma mo dir, met diri 20 kilo klasik, li vinn 500 roupi. Sa, li konpran tre bien. Lerla mo ti dir zot, "Man kana yuridul akhirata wa sa'a laha sa'yaha." Selwi ki oule akhirat, wa sa'a laha sa'yaha, li marse, li fer zefor pou al ver sa akhirat la, fa ulaika, wa huwa mu'min, Allah dir, li enn mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Dan Ramadan, ti ena jihad, dan Ramadan, ti ena Fath Makka, dan Ramadan, ti ena boukou bann evennman atase avek Ghazwa Tabouk, mem ki Ghazwa Tabouk pa dan Ramadan, e nou Habib sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith la, pran sa. Sa hadith la, sahaba ki raport sa hadith la, si mo pa tronpe, Anas oubien Thawban, Thawban vedir ti serviter de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e Anas osi ti khadim de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir ki nou ti pe tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam boukou fwa dir, ki li dir, Allah, anvi kone? Si mo dir zot. Sa zot anvi kone. Anvi kone, non? Allahumma, oh Allah, inni a'udhu bika, mo sers proteksion avek twa, minal hammi wal hazan, kont langwas e le traka. Wa minal ajzi wal kasal, kont linkapabilite e lapares. Wa minal jubni wal bukhl, jubn vedir kapon. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe demann dua avek Allah pou li pa vinn enn kapon. Wa minal bukhl, lavar. Wa min dala'id dayn, ki mo plonze dan det. Wa qahri rijal, oubien ghalabati rijal, ki bann dimoun fer domine ar mwa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa hadith la trouv dan boukou liv hadith, e bann sahaba dir, bann sahaba ki ti abitie otour Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma Thawban, mawla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, oubien Anas bin Malik radiyallahu anhu, zot dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa dua la ti pe res lor so lalang. Parski ki fer? Get sa wit kiksoz ki pe sers proteksion la. Lapares, le traka, langwas, det, lavar, poltron, dominasion imenn e dominasion det. Parski si enn dimoun li resi liber li ar sa, li pou viv trankil. Alor, right. Siziem pwin, se ki bon aksion bizin kontigne dan Ramadan. Gete, rod bon aksion fer dan Ramadan. Vizit malad, al kabristan, lir Koran, lir de rakat, servi, manage sa letan la dan lobeisans Allah, e pa les nanye devie zot avek zikrullah azza wa jal. Inshallah, mo demann Allah dwa ki li donn mwa lasante avek kouraz, dan lasemenn mo pou avoy zot enn plan aksion, inshallah. Mo pou avoy zot enn plan aksion. Dan sa plan aksion la, pou ena sa hadith ki ena Jannah la, e pou ena bann ahadith, bann azkar, bann dua ki li pou benefis pou nou, anmemtan bann tasbih ki li tigit e gagn boukou rekonpans. Savedir pou ki nou kapav, mo pou donn zot kouma enn sample, me baze lor la zot kapav ogmant plis definitivman, me inshallah mo pou fer enn zefor, avan Ramadan rantre, zot pou gagn sa plan daksion la, kot pou ena sa 52 hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn nou, nou gagn Jannah, oubien Jannah vinn obligatwar, e anmemtan mo pou met ladan bann ahadith, bann azkar ki ena boukou benefis, e mo pou donn zot bann sample de bann dua ki nou Rasoul inn demande, e zot pou trouve ki tou zot bann bezwin ki zot ena pou zot, li trouv dan sunna de Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li fini ansegn nou sa bann dua la. Sa inkrwayab sa. Right? Inshallah. Alor, lapares fode pa. Zot kone ki bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala, zot travay ansam pou detrir Lislam e bann mizilman. Sa li ouver. Kelkefwa li tarde pou paret, kelkefwa li fini paret, sertin pei li fini paret. Me sa osi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini explike depi avan. Rezon ki bann mousalman pou sibir, kifer? Kifer mousalman pou sibir? Allah pa pou siport nou? Eski Allah li pou siport Yahoud, bann aada Allah, bann lennmi Allah, bann dimoun ki priye lot apart Allah, kont bann mousalman? Oubien se bann mousalman zot mem zot inn aste bann bann ekwasion ki'nn fer zot tom dan dezoner e Allah inn deles nou. Ekout sa hadis la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, hadis Thawban dan Abu Daoud, li dir, "يوشك الأمم أن تتداعى عليكم." Li dir, pre pou arive ki tou bann nasion pou zwenn ansam kont zot. Parey kouma bann dimoun inn asize lor enn latab manze pou manz enn manze, bann lennmi Allah pou asiz koumsa pou manz zot. Sa lexanp la enn kou. Lexanp ki li servi, figirativ, pou montre lafason ki bann lennmi Allah, zot pou zwenn ansam pou detrir bann mizilman. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma bann dimoun inn invite lor enn pla manze, savedir lor enn soufra, li met enn seni pou manze, koumsa bann la pou fer sa. Dir bann sahaba ki kestion poze. Ki bann sahaba? Ajib. Nou bann model inkrwayab. Ki kestion ankor bann la poze? Be ya Rasoulillah, sa bann lepok ki pou ariv sa la, ki nou pou tro tigit akoz sa pou ariv sa? Bann la poz sa kestion la Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. ومن قلة نحن يومئذ؟ Eski parski nou pou tigit, savedir bann la pou fer domine? Rasoul sallam dir, بل أنتم كثير, zot pou boukou. Hein? Nou pou boukou osi, nou pou sibir mem. ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li ti pe explike toultan bann lexanp figirativ ki ti devan, realite ki ti devan li, li ti pe servi sa bann realite la mem pou fer bann la konpran. Alor li dir bann la, parski kifer ki bann lennmi Allah subhanahu wa ta'ala pou kapav asize pou manz zot, parski zot pou boukou, me selman zot vinn, koumadir, zot trouve kan ena inondasion, zot pa trouv, koumadir, lerb pe ale koumsa la, lerb la ki li kapav fer, dir mwa? Li kapav fer kiksoz ek sa vag la? Pa kapav fer nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parski zot pou koumsa. Lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li explike kifer zot vinn koumsa. Sa la, ekout li bien. Li dir, "ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم." Non, savedir, kouma mo dir dan Jouma zordi, dan enn landrwa, enn kamion nek vini, de rerkom ladan, bann la tou enn bay ek so bone, bann la nek desann, ki pou fer li la, nou koup li. Mo dir, koumadir kabri lor sime, koumadir nek trape, nek koupe, savedir, dan Moris, se sa karakter la ki enn sertin dimoun de lezot kominote pe viv. Me sa, ki kiksoz inn donn zot sa drwa, oubien sa jur'a, oubien sa kouraz? Me kifer li pa panse, be sa mousalman la, si mo pe tous li, kapav mo gagn koreksion? Kifer li nepli panse ki sa mousalman la kapav donn li enn koreksion? Kifer li pa panse sa mousalman la, li kapav fer enn reverse action, ki li gagn sok limem, mem li a 10 dimoun? Parski li fini konpran, غثاء كغثاء السيل. Zot vinn koumadir sa bann lerb ki lor dilo ki pe ale la, zot pa pou kapav fer nanye. Sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam so explikasion sa. Pa mwa. Li dir, "ولينزعن الله", sa pli grav ankor kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer analiz aster. Li pe donn nou diagnostik. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe donn enn diagnostik kifer kominote vinn koumsa. Li dir, "ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم." Allah ti met enn laper dan leker bann lennmi Allah anver bann mousalman. Allah ti mete. Ki'nn arive? Allah inn tir sa laper la. Ou trouve kan bann dimoun pe dimann dwa, "Oh Allah, trap mwa, oh Allah, trap mwa, si mo pe koz manti, mo fer dwa." Ou nepli ena, ou koumadir, غثاء كغثاء السيل, sa mem enn dwa ki fini realize lor nou, si nou pa konpran. Ekoute aster. "وليقذفن الله في قلوبكم الوهن." Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou plonz zot leker dan al-wahn. Aster bann sahaba dir, "Wahn, premie fwa nou tann sa mo la. Ya Rasoul Allah, ما الوهن? Ki ete sa al-wahn?" Li dir, "حب الدنيا وكراهية الموت." Lamour pou dunya e le detes pou nou gagn lamor. Get masjid, bay la, li al lamer, li al lopital, li al sipermarse, li pa kapav vinn masjid. Tou masjid inn sibir enn bes de mousalli apre Covid dan sa 2 an la. Tou bann leson inn sibir enn konsernan kantite akoz Covid dan leson. Ki'nn arive? To per lamor. To per lamor. Parfwa kan mo pe get dan Lenn, par exanp, mo trouv dan Lenn, koumadir, kat, sink dimoun vini, trap enn boug, bate, koumsa, be omwin, to pe ena enn tigit kouraz, koumadir, omwin trap enn ros, koumadir, mem si mo mor, mo bizin enn kout ros, mo kraz figir, ouswa mo fer enn zafer. Me ki'nn ariv sa leker la? Ki inn ariv sa kalite soumision? Li mem zafer ki ti arive dan Qurtuba, ariv enn staz ki bannla dir mousalman la, atann ler mwa sers enn ros mo vini la. Li atann anplas, bannla sers enn ros vini kraz so latet. Al lir listwar, zot pe riye. Mo pe badine la. Sa li transmet mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn done dan sa hadith la. Allah inn tir sa lafreyer ki li ti mete dan leker bann lennmi Allah. Kan bannla trouv mousalman, Allah inn tir sa, kifer? Parski sa leker la inn ranpli avek wahan, ki ete wahan lamour pou dounia, e mo pa le mor, mwa. E mo pa le fer jihad, mo pa le tann, mo pa le gagn traka. Alor, ki bann frer ek bann mousalman travay dir, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li oule ki nou fer kontantman de Eid avek respe e dan limit Allah. Nou bizin kontan. Eid se kontantman. Pa vinn dir pena pou kontan la. Mem dimoun pe mor laba, li mor touzour, nou atas avek li, anmemtan nou kontan osi, pena okenn problem. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn explike ki Eid, nou ena zis de Eid, pena trwa Eid. Eid, kot ena kontantman, kot ena ibadat spesial, kot ena lazwa pou manifeste, se Eid ul-Fitr ek Eid ul-Adha. Sa se desizion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki trouv ena trwa Eid, li al diskit avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e si li resi tom dakor, li fer mwa kone, nou koumans met an pratik trwaziem Eid. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, li finn dir, kan li ti vinn Madina, li'nn trouv ki bann moushrikin dan Madina, savedir dan lepok jahiliya, ena de zour ki bannla zwe. Rasoul finn poz kestion, ki sa de zour zot pe zwe la? Bannla finn reponn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa sete de zour ki nou zour de kontantman. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir bann mousalman, pa zwe sa de zour la, Allah inn donn zot de zour ki pli meyer ki sa de zour ki bannla la, Eid ul-Adha ek Eid ul-Fitr, hadis dan Abu Daoud. Sa se enn. Deziem zafer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki enn moumin, li ena de kontantman. Ki de kontantman? Li ena kan li fini gard roza pou Ramadan, enn kan li fer iftar, e deziem kan li pou zwenn Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaluhu. Enn lot pwin inportan konsernan limit Allah, kan nou pe fer kontantman zour Eid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn donn lord pou bann madam sorti, pou zot vinn temwagn dibien ki ena zour Eid, e zot partisip dan dua de bann mousalman. Rasoul inn donn lord. E deziem, letan bannla dir, li'nn donn lord ziska mem bann tifi ki ti dan khoudour. Kot pou al koz khoudour dan nou lepok, mo krwar bann tifi pou bat mwa. Kone ki vedir khoudour? Dan lakaz de bann sahaba, alinteryer zot lakaz, ti ena enn ti latant kot ti pe gard bann tifi vierz alinteryer sa bann khoudour la. Alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir pou Eid, tir sa bann tifi la andeor. Sa pou montre linportans de dibien ki Allah inn mete dan ler namaz Eid, e inn montre kouma ki bann mousalman osi bizin partisip dan sa bann soz la. Bon, si ena malad, si ena sa bann sitiasion la, touzour eksepsion. E manze, bwar, pa fer gaspiyaz, kulu washrabu, wala tusrifu, pa gat zot Ramadan pou fer bann aksion haram. Alor manze, bwar, me pa egzazere, e pa bliye sis roza apre Ramadan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, selwi ki gard sis roza apre ki li gard roza Ramadan, li parey kouma selwi ki finn gard roza toutlong lane. E pa bliye enn kado avan zot ale, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, selwi ki satisfe avek Allah kom so Rab, avek Islam kom so din, avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom so Nabi, wajabat lahul jannah, Jannah vinn obligatwar lor li. Nou fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ومن العجز والكسل ومن البخل والجبن ومن ضلع الدين وقهر الرجال. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. يا رب المستضعفين، يا قوي يا متين، انصر المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين بينهما سالمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم يا رب العالمين احشرنا تحت لواء محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحينا على سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أمتنا على سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا تحت لواء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أدخلنا الجنة الفردوس الأعلى ووالدينا ومشايخنا والمسلمين جميعا مع المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Mo pa dwa zot okenn notes, mo espere zot tou inn gagn notes. Seki pena notes, li kapav kit so nimero telefonn, inshallah. Ena sis leson video. Mo fini donn zot sink video, mo donn zot sis leson an notes, inshallah, dan lasemenn, avan Ramadan, inshallah, avan Ramadan, mo pou donn zot enn plan daksion de sa bann hadith kot gagn Jannah, tou frer pe demann mwa sa, e anmemtan mo pou met ladan inpe bann azkar ki nou kapav gard nou okipe pandan lazourne, inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.